Ju ju bekkunore, mui ikkunu tomare degem. Changmar je tumi ya phola, ja phola, no phola, ha phola, a phola ba jai hok jeni ho, mui hintu seni no hong. Mui honge ra baje dena, ya baje dena, na baje dena, a baje dena. Siyen olode toledi baje don, otoba dagodi, den dagodiyo baje di pariba tumi. Te ikkunu mui legi degem, ei ekko boiddo ali boi hulle age iyot. Ei iyot tumi boiddo ali bo degor. Boiddo ali boi ibot hi lega age tumi hoito iya jano seni. Te mui siyen ekkunu legi degem, ekkore ei iyottun visually talik, talik lega age. Ei ta bo dilung, tar por olode la bo dilung, la bo somare mui bani pudo dilung, tar pore ka bo dilung, mari dilung, talik olo. Jor mara dabai. Iyen olode jor mara dabai ai. Ja bo dilung, ubur tuli dilung, ra bo dilung, bani dilung, jor. Ma bo dilung, ra bo dilung, jor mara dabai. Da bo dilung, ba bo dilung, ai matragan bajei dilung, ai matra, ai bajei dena ai. Dabai, jei phol. Borge jabo, jabo dilung. Ei jen EI ba ekar del diye, diya diga de di hon, jei phol. Phol lote e phobo dine di lekke. Jai hok, boiddo aligune iyar hom. Jengeri phomma de ai, jei phol. Tar pore lekke long. E labo dilung, ektanan dilung, e ek podabo dilung, long. Tar por olode piringi aga. Piringi aga bo, e pabo dilung, tar pore iye gul sinnogan dilung, jendoi join gore, conjoin ba conjunct, ei iye gul guri utte degor. Tar por olode rabo dilung, ra baje dilung gi ai. Tar por olode bani pudo dilung. Tar por olode ek pudo dilung. Pringiye. Uo bo dilung. Somare olode kono iya bajei di, ei bajei dibatte mui iyen dilung. Tar por olode ei iya bo dilung. Piringi aga. Pichpuju a, sandega. Piringi aga, ei iyot. Tar por olode bor hut, soto hut. Te bor hut, ar olode soto hut. Te soto hut te anjori lekki. Soto hut. Er poredi lekke olode alla pada. Ei pichpuju abo dilung. Tar por olode tolmu alabo dilung. Tar por olode bajei dibatte ibe. Tar por olode abo dilung. Na, niyom onusare olode al mari dilung. Tar por olode bajei dibatte ei se conjoiner bo dilung, plus sign anai. La, tar por olode fa, tar por olode aga. Na, pada, e dabu. Alla pada. Pagara hotta. Accha, te hengeri lekke pagara hotta legibar seye. Fa, ga, ei ye bajei dilung ra, pagara, hotta, ho, pagara hotta, ta bo dilung, tar pore olode pagara hotta. Mek, mo, ebaje dilung, mari dilung, mek, ham, sindur. E ham, sindur. Sin, dur. Te mo video bo tumi dela he anyo ri, ra bajede, a bajede, ar olode diya di gede. Iyot oi thum gollung ju ju.